Aquí tenemos una 2016 Toyota Tacoma que tiene la luz del check engine prendida y tiene random misfire. Como pueden ver, ahí el motor está temblando mucho, ¿verdad? Y estos son los códigos de avería. Tenemos P1605, P0300, 85 y 27. Eso nos está diciendo de que hay un random misfire y también está marcando el cilindro número 5. Entonces lo primero que vamos a hacer va a ser borrar los códigos con el motor apagado. Ahí está ya borrando los códigos. Ahorita que termine vamos a ver qué códigos regresa. Entonces vamos a ver aquí en el motor. Ahí está, no hay códigos presentes. Vamos a prenderlo. Ahí se nos borró la luz. Y ahora vamos a ver qué código es el primero que nos avienta. Sí se siente muy temblorina. Volvió a salir la luz. Y aquí los códigos que tenemos otra vez los mismos, mira. El random misfire y misfire en el cilindro número 5. Así es como salieron las bujías de la Tacoma, mira. Unas sí se ven quemadas, otras así con aceite. Entonces buenas no se ven. Como es un random misfire, aquí también ando vendiendo los ignition coils. Entonces ya los tenemos instalados. Tuvimos que quitar el sistema de admisión, hacerlo a un lado porque quedan estos de este lado, quedan abajo. Entonces con esto puesto no se puede quedar, no se pueden quitar. Ahorita ya vamos a proceder a instalar todo de regreso. Bueno, ya no tenemos la luz de la check engine, ahorita no tenemos códigos. Vamos a dar una vuelta y vamos a ver si se solucionó el problema, pero aparentemente sí, porque la luz prendía luego. Solo cuando acelera zumba. Ahí va de nuevo.